Om Shanti. Tou bann ser, frer ki pe ekout mwa azordi, mo swet zot boukou de pe, de trankilite e de serenite. Azordi se Zourne Internasional de Lape e mo ena leplezir pas enn ti mesaz au nom de notre organisation, les Brahma Kumaris. Kan nou pans sur lape, nou tou nou ti pou kontan ena lape dan nou lavi, nou ena lape dan lemond, me li sagrinan pou konstate azordi ki leta dimond, li vreman bien, bien atristan, lamantab mem. Ena bann sitiasion ki sert li koze par noumem. Bann sitiasion dan nou fwaye, dan lasosiete, dan nou lie de travay, dan nou lanvironnman, ena bann kalamite natirel, boukou de soz pe arive. E nou dir ansam, nou ena de mond, lemond exteryer e interyer. Tou seki arive dan lemond exteryer, se seki pe arive dan nou mond interyer toudabor. Azordi, lanatir imenn inn anvayi par bann negativite, boukou, boukou de negativite. Kan nou gete dan nou lespri, dan nou leker, parfwa ena bann santiman tre nefas. Ena koler, lanvi, gourmandiz, latasman, laenn, agresivite, violans, konble de boukou de bann soz kouma bann maladi. Nou trouv bann sitiasion ki pe arive dan leklima azordi, sitiasion ki nou pou dir anvironnmantal. Tou sa bann sousi la, li rebondir ankor enn fwa lor noumem. Seki inportan donk se zour la, azordi, ena boukou bann aktivite. Kot ena konsantrasion de bann aktivite ki axe sur lape. Anou, nou Morisien osi, nou ini dan nou zefor pou kontribie, pou amenn nou kontribision dan lasosiete, dan nou pei, dan lemond an antie, egalman lor planet Later, nou vre lakaz, nou sel mezon, nou sel abitasion. Kouma nou kapav fer sa? Biensir, ou kapav fer individielman, ou kapav fer ou lapriyer, ou kapav ekout bann sanson, bann sanson spiritiel, dan ou prop kiltir, ou kapav kree bann panse pozitiv, ou kapav egalman fer bann lektir, reflesi sur lape. Kouma nou kapav amenn lape dan lemond? Se nou, nou pratik lameditasion. Lameditasion de Raja Yoga ki fer nou retrouv bann trezor perdi. Bann trezor tre, tre presie ki nou perdi azordi. Se sa bann trezor la. Zordi nou a la resers de sa bann trezor la, me nou rod zot deor. Tandi ke tou sa bann trezor la trouv a linteryer de nou. E li menase sa bann trezor la, se kan nou al a lankont de nou konsians. Kifer azordi ena otan mank de pe, de kao, de bann sitiasion lor lekel nou nepli ena kontrol? Se parski nou al a lankont de nou konsians. Konsians, se enn konpa ki nou tou nou ena. Me azordi, nou pou dir lakonsians imenn inn preske fini. Konsians la, se enn lavwa silansiez ki dir nou, pa fer sa, pa dir sa. Me selman nou anporte par nou bann abitid. Nou dir l'homme est créature d'habitude. Donk, se zour la, parski ena boukou de konsantrasion, defor sur lape, nou aport nou sipor, nou kolaborasion. Anou osi, nou isi individielman e kolektivman dan nou lakaz, dan nou lie de travay, nou zwenn ansam pou ki nou kapav, nou osi aport nou kontribision la. Seki mo pou dir o non de notre institution, anou resantre dan nou mond interyer. Parski tou seki nou pe rode deor, li trouv a linteryer de nou. Nou ena sa tandans la azordi ki kan nou pe sers lape, nou al dan lanatir. Me nou natir dorizinn, se lanatir divinn. Donk, anou rekey nou azordi, ke se swa pou kelke minit ou kelke zer, pou larefleksion, kontanplasion, atraver priyer, atraver meditasion. Nou retrouv nou mond interyer, se silans interyer, kot nou ena enn lape, enn lape inpekab, enn lape tre, tre pir. E set pe interyer la, li kouma enn mirwar. Dan se mirwar, nou kapav retrouv sa bann trezor ki mo ti dir ou la, Ce sont les qualités divines, la paix, la pureté, l'amour inconditionnel, la force divine, compassion, compréhension, la bonté, en somme, toute la sagesse ki nou pe cherche andeor, trouv alinterier de nou. Anou revey nou konsians, anou repran akse avek nou lintwision, cette voix intérieure. Nou rekey nou dan se silans e an retrouvan sa bann kalite la, nou ramenn li dan nou panse, nou exprim sa bann santiman la atraver nou bann panse eleve, nou bann parol de sazes, nou bann aktivite, nou konportman, notre attitude. E de facto, ou pou trouve ki oumem ou pou santi ou dan bien e osi dan ozalantour, ou pou kontan, ou pou ena satisfaksion ki ou pe servi kiksoz ki ena alinterier de ou, e sa kiksoz la ki nou pa gagne exteryerman. Pa kapav aste, pa kapav gagn dan lanatir egalman, li trouv alinterier de noumem. Li sifi ki nou retourn dan nou natir dorizinn. Nou invit zot partisipe dan nou bann aktivite, dan nou bann sant atraver lil. Nou osi, nou ena bann aktivite, ena bann sant kot nou pe fer bann port ouvert, ena plas kot nou pe fer meditasion kolektiv dan lapremidi. Ena egalman enn transmision osi ki nou fer. Nou pou donn zot sur lekran lezadres de nou bann sant, egalman lezaktivite. E si ou anvi zwenn nou, ou trouv sa li posib, nou akey zot chalerezman, zwenn nou dan sa bann aktivite la. Sa bann aktivite la aksesib avek zot tou, ke se swa ou al dan sa bann sant la, oubien ou pran par transmision. Om Shanti.